Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov los ntsib nej dua. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog kom lub hnub thiab lub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias tos kuv txom nyem los yog vim kuv mus saib hmoov. Lawv hais tias kuv yog hmoov tsov, nyob xwb los kuv yeej tau noj. Yog li kuv thov caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej los nrog kuv koom mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb kuv zaj neej neeg ntawm no yuav hais tau mus xaus zoo li cas. Zaj neej neeg no yog tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Tus txiv tsev no nws tau muab sau nws zaj neej neeg no tuaj kom kuv muab tham tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb. Tus txiv tsev kuj hais tias nyob li puag thaum xyoo 1971 72 ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb rau leej nus muag, peb leej tub peb leej ntxhais. Tab sis mas nyob li ntawm peb cov tub ces yog cov hlob tag nrho, ho cov muam no ces yog cov yau lawm. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb rau leej me nyuam xwb, ces txoj hmoov tsis muaj, kuv txiv tseem tau mob mob tas zog, ces kuv txiv tseem cia li tau tso peb tseg lawm. Thaum ntawd ces kuv yog tus tub hlob, kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog muaj 12 rau 13 xyoos ntawd xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus muam ntxawm ces hnub nyoog twb tsis tau muaj 1 xyoos. Thaum kuv txiv tso peb tseg lawm, ces kuv niam ua me kab me noog los cawm peb kom peb loj. Kuv niam ib leeg los ua rau peb noj peb hnav. Kuv niam yeej tsis pub peb tshaib plab thiab kuv niam yeej tsis pub peb khaub hlab li li. Lub sij hawm thaum ntawd ces yeej tsis tau muaj leej twg tau mus kawm ntaub kawm ntawv li, ces peb txhua leej txhua tus yeej los nrog kuv niam ua liaj ua teb xwb. Tab sis mas tsuas yog muaj kuv thiab kuv ib tug kwv wb thiaj li txawj nrog kuv niam ua teb xwb. Ho nyob li ntawm cov kwv yau ces tseem yau yau ces lawv yeej tsis tau paub ua teb li. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv niam yeej yog hlub peb kawg nkaus lawm. Kuv niam yeej xav hais tias kuv niam tu peb loj ces nyaj lwm hnub kuv niam laus kuv niam lub neej yuav tsis txom nyem lawm. Ces kuv niam yeej txiav txim siab los nrog peb nyob es tsis mus ua lub neej tom ntej lawm. Kuv niam yeej yog los khwv rau peb noj peb hnav. Txawm hais tias kuv niam tsis tau noj los tsuas peb tau noj xwb, ces kuv niam yeej zoo zoo siab lawm. Thiab txawm kuv niam tsis tau hnav los kuv niam yeej txhawm kom tau los rau peb hnav xwb, ces kuv niam yeej zoo siab lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces mov noj ces yeej yog mus ua hauv daim teb xwb, ho nyob li ntawm nyiaj siv ces yeej yog mus ua teb yeeb, es coj cov yeeb ntawd coj los muag thiaj li tau nyiaj coj los siv. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv niam txawm coj peb mus ua ib daim teb yeeb loj loj kawg nkaus li. Peb mus ua ua ces daim teb yeeb no kuj yog ib daim teb uas zoo zoo tas zog thiab. Ces txog thaum lub caij txhawv paj ntawd, ces kuj yog txhawv tau cov txiv loj loj kawg nkaus. Thaum ntawd ces kuv niam thiaj li coj kuv thiab kuv tus kwv yau wb mus nrog kuv niam hlais yeeb. Thaum kuv niam peb mus hlais hlais tag cov yeeb no ces kuj tau ib qho yeeb ntau ntau tsawv lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv niam mam li muab cov yeeb no coj los muag yuav ris yuav tsho rau peb cov nus muag hnav. Thaum kuv niam muab cov nyiaj no coj los yuav ris yuav tsho rau peb cov nus muag hnav, thaum kuv niam muab yuav ris yuav tsho rau peb cov nus muag tag lawm, ces seem li cas kuv niam mam li muab khaws cia. Kuv niam peb yeej yog ua teb yeeb thiab teb mov noj li no txhua txhua xyoo xwb. Ces nyob li thaum ntawd ces twb ho yog dhau los tau peb plaub lub xyoos uas kuv twb loj loj tiav kiag me nyuam hluas nraug lawm. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv twb loj loj lawm ces kom kuv los mus yuav poj niam los pab kuv niam ua liaj ua teb ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv twb txawj txawj tham hluas nkauj lawm, ces kuv niam thiaj li hais rau peb tus txiv ntxawm hais tias kom peb tus txiv ntxawm no coj kuv mus nrhiav nyab. Nyob rau xyoo ntawd uas yog nyuam qhuav noj 30 tag nrho xwb, ces peb tus txiv ntxawm no nws thiaj li tau coj kuv wb mus tham hluas nkauj ib lub zos dhau ib lub zos. Thaum wb pheej mus tham tham hluas nkauj no ces txawm mus txog ib lub zos, txawm pom ib tug me nyuam hluas nkauj zoo zoo nkauj. Ces peb tus txiv ntxawm no tseem hais rau kuv hais tias kuv puas nyiam tus me nyuam hluas nkauj ntawd, yog hais tias kuv nyiam no ces kom kuv mus pov pob rau tus me nyuam hluas nkauj no. Thaum ntawd kuv thiaj li tau teb rau kuv tus txiv ntxawm no hais tias kuv los yeej nyiam kawg thiab tab sis ntshe tus me nyuam hluas nkauj no tsis nyiam kuv xwb. Thaum ntawd kuv tus txiv ntxawm no thiaj li kom wb mus pov pob rau tus me nyuam hluas nkauj. Thaum wb mus pov pob rau tus me nyuam hluas nkauj no, ces kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias tus me nyuam hluas nkauj no nws puas nyiam kuv. Tus me nyuam hluas nkauj no nws thiaj hais rau kuv tus txiv ntxawm hais tias nyiam mas yeej nyiam kawg tab sis mas kuv twb tsis nrog tus me nyuam hluas nkauj no tham ntshe kuv twb tsis nyiam tus me nyuam hluas nkauj no. Thaum ntawd kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias kuv los yeej nyiam tus me nyuam hluas nkauj no kawg tab sis mas kuv lus tsawg tsawg es kuv tsis tham xwb. Kuv tus txiv ntxawm thiab tus me nyuam hluas nkauj no peb txawm sib tham sib tham li no ib nyuag pliag xwb ces twb ho tsaus ntuj lawm. Ces tus me nyuam hluas nkauj no nws ho yuav los mus tsev los mus ua hauj lwm no. Thaum ntawd kuv tus txiv ntxawm wb thiaj li caum tus me nyuam hluas nkauj no los rau tim tus me nyuam hluas nkauj no lawv lub tsev. Thaum wb caum tus me nyuam hluas nkauj no los txog tim lawv lub tsev ces wb kuj los nyob ib nyuag pliag xwb, ces wb kuj los mus nrhiav chaw so nyob rau lwm lub tsev lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd ces kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv nyiam tus me nyuam hluas nkauj no tiag ces kom wb rov qab mus tham dua, es yog hais tias nws nyiam kuv thiab ces wb yuav tus me nyuam hluas nkauj no rau kuv xwb. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau kuv tus txiv ntxawm hais tias kuv yeej nyiam kawg, yog hais tias mus ces mus xwb tiag. Nyob rau hmo ntawd ces wb txawm los noj hmo tsuag tsuag tag xwb, ces wb txawm rov qab mus tham hluas nkauj dua. Thaum wb mus txog ces tus me nyuam hluas nkauj no lawv twb tsis tau noj hmo. Ces kuv tus txiv ntxawm wb mus nyob rau pem qaum tsev xauj, ua li cas tus me nyuam hluas nkauj no niam ua hauj lwm fab fo rau tod rau pem. Wb mus xauj xauj zoo li tus me nyuam hluas nkauj no kuj yog ib tug neeg nquag nquag thiab. Ces thaum lawv noj hmo tag ces kuv tus txiv ntxawm wb mam li nkag mus nrog tus me nyuam hluas nkauj no nyob. Thaum wb mus nyob nyob ces kuv tus txiv ntxawm pheej hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias seb tus me nyuam hluas nkauj no puas kam yuav kuv. Tus me nyuam hluas nkauj no nws teb rau kuv tus txiv ntxawm no hais tias qhov yuav mas nws yeej kam yuav kawg, tab sis mas kuv twb tsis nrog tus me nyuam hluas nkauj no txuas lus li. Es kuv tus txiv ntxawm nrog kuv tus me nyuam hluas nkauj no tham, nrog kuv tus hluas nkauj no txuas lus xwb, ces tsam ib pliag yuav tau kuv ces kuv tsis hlub tus me nyuam hluas nkauj no. Thaum ntawd ces kuv tus txiv ntxawm no thiaj hais rau tus me nyuam hluas nkauj no hais tias kuv tus tub no yog ib tug tub uas lus tsawg tsawg tas zog, thiab nws tsis tau txawj tham hluas nkauj. Kuv thiaj li tham xwb, yog hais tias koj yuav ces wb yuav koj rau kuv tus tub no. Thaum ntawd ces tus hluas nkauj no kuj hais tias yuav los yuav thiab. Ces wb nyuam qhuav paub ib hmos ntawd xwb los kuv tus txiv ntxawm cia li muab tus me nyuam hluas nkauj no zij coj los ua kuv tus poj niam lawm. Thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam no lawm ces kuj muab kuv tus poj niam no los nrog kuv niam ua hauj lwm nyob rau hauv daim liaj daim teb, los yog nyob rau hauv vaj hauv tsev. Thaum ntawd kuv thiab kuv tus poj niam no thiab kuv niam peb rau rau siab ua liaj ua teb. Kuv tus poj niam no los yeej yog ib tug poj niam nquag nquag thiab. Kuv los kuv kuj tsis yog ib tug neeg tub tub nkeeg thiab, ces kuv yeej rau rau siab pab kuv niam khwv rau cov yau noj kom cov laus loj. Thaum kuv thiab kuv tus poj niam wb sib yuav tau ob xyoos, ces wb txawm yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Thaum wb yug tau wb tus me nyuam ntxhais no lawm, ces cov kwv yau los kuj loj loj tuaj lawm thiab, ces peb kuj coob coob kawg nkaus thiab. Thaum ntawd ces kuv niam thiaj li ho tau hais rau kuv tus kwv yau hais tias kom kuv tus kwv yau mus nrhiav poj niam dua thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces yeej tsis muaj cov zoo li tam sim no es yuav nyob hnub nyoog nto 20 tawm xyoo li. Thaum ntawd ces luag kiag me nyuam hluas nraug kiag xwb ces cov laus yeej kom mus yuav poj niam ces yeej yuav poj niam yuav txiv tag rau thaum me me aiv ntawd lawm. Ces kuv tus kwv yau no hnub nyoog nyuam qhuav muaj li 15 16 xyoo ntawd xwb, ces kuv niam twb kom mus yuav poj niam lawm. Thaum ntawd kuv tus kwv yau no thiaj mus yuav tau ib tug niam ntxawm los nrog peb nyob. Thaum yuav tau tus niam ntxawm no los nrog peb nyob lawm ces zoo li peb kuj coob coob lawm. Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv niam hais tias, peb coob coob lawm thiab ces tseg nyab wb mus ua tsev rau wb nyob wb tso, tseg kuv tus kwv thiab tseg niam ntxawm nkawd nrog kuv niam lawv nyob. Thaum ntawd kuv niam kuj hais tias nyob los nyob thiab, vim hais tias peb twb coob coob lawm ces ua noj los nyuaj nyuaj, ho yuav mus ua liaj ua teb los zoo li nim nyuaj nyuaj thiab. Ces yog wb yuav mus nyob wb los kav liam wb nyob wb los yeej tau. Thaum ntawd ces wb thiaj li los mus txiav xyoob txiav ntoo ua tsev rau wb nyob wb. Thaum wb los mus ua tau tsev rau wb nyob wb lawm ces wb yuav los mus sau khoom los mus nyob rau hauv wb lub tsev. Ces kuv niam quaj quaj rau wb tag zog tab sis mas kuv niam yeej tsis hais lus. Kuv niam yeej quaj ncig qhov rooj tag rau qhov rooj txuas. Thaum ntawd yeej ua rau kuv hlub hlub kuv niam kawg nkaus. Tab sis kuv yeej tsis hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam tsis txhob quaj no li. Kuv tsuas yog ntsia ntsia kuv niam ces kuv rau siab ntso los sau khoom xwb. Thaum kuv sau khoom tag los nyob rau tom wb lub tsev lawm, ces wb txawm cia li los nyob wb, ces wb txawm cia li tsis tshua mus saib kuv niam nkawd lawm. Vim hais tias yus los nyob yus li no ces kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces thiaj li tsis tau mus saib kuv niam lawv tom lawv tsev li thiab. Tsis paub hais tias xyov niam ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd puas hlub kuv niam los tsis hlub. Tab sis mas cov neeg zej zog yeej tab hais rau kuv hais tias ua li cas lawv pom kuv niam taug kev mus ua liaj ua teb es kuv niam quaj quaj tag zog. Lawv nug hais tias kuv niam quaj dab tsi los kuv niam tsuas yog hais rau lawv hais tias nco nco kuv txiv es kuv niam thiaj li quaj xwb. Kuv niam yeej tsis hais tias yog wb tawm tsev lawm es kuv niam txom txom nyem. Kuv niam yeej tsis hais li no rau lawv cov neeg nruab zej nruab zog li. Nyob li ntawm kuv tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd los, nkawd yeej yog ob tug nquag nquag tag zog thiab, tab sis mas nyob li ntawm kuv tus niam ntxawm no ces zoo li lub qhov ncauj ho heev zog thiab, ces yeej yog yws tau zog thiab ces cov laus ces cov laus muaj muaj kev tu siab ces txawm hais tias lawv hlub hlub los yog hais tias yws yws tau li ntawd ces cov laus no yeej txawj txawj tu siab tag zog. Thaum kuv thiab kuv tus poj niam wb tawm tsev los mus li no, ces wb yeej rau rau siab khwv. Nyuj twm los wb kuj muaj, vaj tse los wb kuj muaj nrog luag tej nyob lawm thiab. Tab sis mas khwv khwv tag zog ces kuv txawm hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj niam, khwv tag npaum no ces tseg wb mus saib hmoov seb yus txoj koob txoj hmoo zoo li cas es ua li cas yus yuav mus khwv tag npaum li no, los tsuas yog nyuam qhuav txaus noj txaus haus li no thiab xwb. Es ntsia luag tej ib txhia nyob xwb los twb txaus noj txaus haus ib yam li yus thiab xwb ces kom wb mus saib hmoov lawm nram Nplog. Thaum ntawd ces kuv tus poj niam thiaj hais tias mus los mus. Thaum ntawd kuv tus poj niam thiab kuv thiaj coj kuv ob tug kwv peb mus saib hmoov nyob rau nram Nplog ces txawm muaj ib tug hauj sam laus laus tag zog, ces lawv tseem coj wb mus saib rau ntawm tus hauj sam laus laus ntawd. Thaum ntawd ces kuj yog saib kuv thiab saib kuv ob tug kwv peb peb leeg. Thaum xub xub ces yeej yog xub saib kuv ob tug kwv no ua ntej. Saib kuv ob tug kwv ces tus hauj sam no tseem hais rau ib tug hais tias, kuv ib tug kwv ntawd ces yog hmoov me me tag zog, nws txoj hmoov ces yog hmoov qaib xwb, kom nws kav tsij rau rau siab khwv. Yog hais tias nws tsis rau siab khwv ces nws lub neej yuav txom nyem heev. Yus yuav tsum mus khwv thiaj li tau noj, ho yog hais tias yus tsis mus khwv ces yus yeej yuav tsis nrog luag tej tau noj tau hnav. Yus lub neej yeej yuav poob qab mus li xwb. Thaum hais li no rau ib tug kwv tag ces tus hauj sam no tseem hais rau ib tug hais tias, tus no ces hmoov kuj ho ib nyuag loj zog lawm thiab. Tus no ces yog hmoov nyuj, ces txawm khwv li teb li chaw xwb los yeej tau noj li teb li chaw lawm. Thaum hais li no rau kuv ob tug kwv tag ces txawm los hais rau kuv hais tias, kuv mas muaj hmoo heev, kuv ces txoj hmoo yog txoj hmoov tsov. Txawm hais tias kuv yuav nyob hauv tsev xwb los kuv yeej tau noj. Tsis tas mus khwv los yeej tau noj lawm. Txawm hais tias kuv yuav nyob hauv tsev thiab pw hauv tsev xwb los kuv yeej yuav tau noj thiab kuv lub neej yeej yuav zoo ib yam li lub teb lub chaw los ntshe tseem yuav zoo tshaj lub teb lub chaw lawm thiab. Vim hais tias tus tsov no ces txawm hais tias nws nyob xwb los yeej muaj lwm yam tsiaj los thawj nws, ces nws yeej tom tau noj ces nws yeej tsis tshaib plab. Thaum tus hauj sam hais no rau kuv thiab kuv tus poj niam wb tag, ces wb tseem zoo zoo siab hais tias yog li ntawd ces wb tsis tas los khwv li, es wb kav tsij los pw hauv tsev xwb thiab los nyob rau hauv lub vaj lub tsev xwb ces wb yeej tau noj lawm. Txawm hais tias yus tsis mus ua los yus txoj hmoov loj loj ces yus txoj hmoov yeej mus khwv khwv los rau yus noj lawm. Suav txij li hnub wb mus saib hmoov no tag los ces wb txawm cia li tsis mus ua liaj tsis mus ua teb. Nyuj twm los wb txawm cia li muab muag tag ces wb los nyob rau hauv lub tsev lawm xwb. Thaum ntawd ces wb twb yug tau me nyuam yog plaub leeg nkaus lawm, ces wb txom txom nyem tag zog. Mov xwb los wb twb tsis muaj noj lawm. Ces wb cov me nyuam no yeej yog mus nqa tim kuv ob tug kwv no thiab nqa tim kuv niam lawv los noj nkaus xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus kwv es yog txiv hauj sam ntawd hais tias, kuv tus kwv ntawd txoj hmoov me me es yog hmoov qaib xwb no mas kuv tus kwv no ho yog ib tug neeg es ua dab tsi los kuj ho tau dab tsi, ua yam twg tau yam ntawd tag nrho. Kuv tus kwv no lub neej tsuas yog hais tias nce zuj zus lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus kwv nrab es tus txiv hauj sam no hais tias, kuv tus kwv no txoj hmoov yog txoj hmoov nyuj, txawm hais tias tsis mus khwv los yeej nyob li teb li chaw lawm. Ces kuv tus kwv no kuj yog ib tug kwv uas nws kuj tsis tshua txom nyem thiab, nws kuj nyob li lub teb lub chaw lawm thiab, tab sis mas nws yeej tsis muaj li ib yam kuv tus kwv yau uas txiv hauj sam hais tias nws yog txoj hmoov qaib no. Ho nyob li ntawm kuv ces txiv hauj sam hais rau kuv hais tias kuv yog hmoov tsov, txawm hais tias tsis ua los yeej tau noj. Ces kuv txom txom nyem tas zaj tas zog. Kuv thiab kuv tus poj niam wb ces wb tsuas paub hais tias ua me nyuam tuab ntwm es yug me nyuam tuab ntwm xwb. Tab sis thaum wb txom txom nyem no ces wb nyob nyob ces wb twb tub nkeeg lawm. Ces wb yug tsawg tus me nyuam los kuv tus poj niam no yeej tsis muaj mis rau me nyuam noj li. Ces kuv tus poj niam wb los yeej tsis quav ntsej me nyuam li thiab. Thaum ntawd ces wb tus ntxhais hlob ces twb loj loj muaj li 12 13 xyoos ntawd lawm. Ces wb yeej muab wb cov niag me nyuam uas wb yug tshiab ntawd pov rhees rau wb niag me nyuam ntxhais ntawd xwb. Ces wb niag me nyuam ntxhais no yeej niaj hnub mus thov txhuv ncig zej ncig zos coj los zom hmoov nplej mos mos coj los ua pub rau wb cov niag me nyuam yaus tom qab no. Thaum tus me nyuam ntxhais no nws pub pub wb cov niag me nyuam tom qab no muaj li plaub tsib lub hlis lawm es nws noj tau me ntsis mov lawm ces wb tus me nyuam ntxhais no ho mus thov mov rau ub rau no coj los pub rau cov me yaus kom cov me yaus loj. Thaum wb tus ntxhais hlob no pub pub tus yau ntawd nyuam qhuav muaj li ib xyoos los yuav luag muaj ib xyoos ntawd xwb, ces wb txawm siv rov qab yug dua ib tug rau wb tus ntxhais no tu dua lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv thiab kuv tus poj niam wb ces wb yeej tsis tu yeej tsis kov li. Wb lam yug tau coj los pov rau ntawd, ces yeej yog wb tus ntxhais no tu li wb tus ntxhais no tu xwb. Ces wb ob tug kwv thiab kuv niam lawv cem cem wb tas zaj tas zog hais tias ua li cas wb yuav mus xyaum tub nkeeg ua luaj, nyob hauv tsev xwb los twb tsis muaj peev xwm tu kom tau yus tej me nyuam lawm thiab. Es wb niag me nyuam ntxhais hlob ntawd es niag me npaum li ntawd, es wb pov rhees wb tej tug niag me nyuam es twb tsis tau puv hli rau. Es tsis ntshai tsam ib pliag wb niag ntxhais hlob no nws pub ub pub no rau noj es ho phiv plab tej los ua li cas. Txawm hais tias kuv niam thiab wb cov niag kwv yau nkawd cem cem li no rau wb los wb yeej tsis quav ntsej li, vim hais tias thaum ntawd wb twb tub nkeeg lawm ces wb yeej hais tias nyob los ho yuav, tsis nyob los kav liam. Ces kav liam niag ntxhais ntawd tu tau los ho yuav, tsis tu tau los puam chawj. Ces wb yeej kav liam li, tab sis mas wb yeej yug me nyuam tuab ntwm rau wb tus ntxhais no tu nkaus xwb. Thaum wb pheej yug me nyuam tas zaj tas zog no ces wb cov me nyuam twb coob coob, twb yog muaj 10 leej me nyuam nkaus lawm. Ces wb lub neej haj yam txom nyem tshaj qhov qub. Thaum ntawd kuv tus ntxhais hlob los twb loj loj tiav hluas nkauj kiag lawm thiab. Ces kuv tus ntxhais hlob niaj hnub coj cov kwv yau nrog kuv tus ntxhais no, lawv niaj hnub mus ua liaj ua teb. Tab sis lawv yog me nyuam yaus xwb ces lawv yeej tsis paub mus pib qab teb, tsis paub mus pib luag teb li. Ncaj qhov twg ces ua qhov ntawd xwb. Lawv mus ua teb ib xyoos no, ces txog thaum hlais nplej ces niam qhuav hlais tau li plaub tsib hnab nplej xwb. Ho nyob li ntawm wb ob tug laus ces wb yeej tsis mus xauj txog lawv daim teb li. Thaum lawv mus luaj teb los yeej tsis muaj leej twg mus nrhiav teb rau lawv luaj, tsuas yog kuv niam coj lawv mus luaj xwb. Ces yeej mus luaj tau cov niag teb yeej tsis tshua zoo thiab. Ho dob nplej dob pob kws los yeej tsis muaj leej twg nrog lawv mus dob, tsuas yog lawv tib pab me nus muag no mus dob. Ces lawv yeej ua tsis tshua tau thiab ces ib xyoos tau plaub tsib nyuag hnab nplej ntawd xwb. Ces peb noj plaub tsib nyuag hnab nplej ntawd ces twb tsis dhau xyoo thiab, tsuas kav ib ob lub nyuag hli xwb, ces mov twb ho tag lawm. Ces kuv tus ntxhais hlob niaj hnub mus ua zog rau ub rau no, mus ua ib hnub zog ces lawv muab ib nyuag qhov pob kws rau kuv tus ntxhais hlob no nqa los tsev. Thaum nqa los txog tsev ces kuv tus ntxhais hlob no mam li coj mus zom, coj los ua cov mov kuam rau peb noj. Kuv tus ntxhais hlob no yeej yog niaj hnub niaj hnub mus ua zog li no coj los cawm peb, los yog hais tias kuv tus ntxhais hlob no ib leeg ua yug tag nrho peb tsev neeg uas yog muaj 11 12 leeg no xwb. Thaum kuv tus ntxhais hlob no ua ua li no, ces kuv tus tub los twb ho loj loj tiav kiag me nyuam hluas nraug lawm thiab. Ces kuv tus tub no cem cem kuv thiab kuv tus poj niam wb hais tias, ua li cas wb twb ua niam ua txiv es ua li cas wb tsis ntsia teb ntsia chaw, mus nrog luag tej ua noj ua haus thiaj li tsis txom nyem, es ua li cas yuav quav yeeb los tsis quav yeeb kiag, es ho nyob ob niag zoo li wb es niaj hnub nyob rau hauv lub vaj lub tsev ua dab tsi? Kom wb cia li coj lawv mus ua liaj ua teb kom tau noj tau haus ib yam li lub teb lub chaw. Yog hais tias wb tsis coj lawv mus ua noj ua haus ces lawv me nyuam yaus xwb, ces lawv twb tsis paub mus pib qab teb luag teb li. Es lawv mus ua ib xyoos no es tau plaub tsib nyuag hnab nplej, ib ob pheej kawm nyuag pob kws xwb, es yuav ua li cas noj mus dhau xyoo thiab yuav ua li cas nyob tag tiam no? Thaum kuv tus tub no cem cem wb li no ces wb ua tsis tau li cas ces wb thiaj chum chiv nrog lawv mus ua liaj ua teb. Tab sis mas wb tu tu nkeeg tag zog ces wb yeej mus ua tsis tau li, wb tsuas yog lam mus nyob rau tom teb kom cov me nyuam ho nquag ua teb xwb. Thaum ntawd ces wb tus me nyuam tub no loj loj tuaj ces wb tus me nyuam tub no nws mam li mus yuav poj niam, ces thaum nws yuav poj niam los txog los wb yeej tsis muaj nyiaj nta li. Ces tseem kom kuv ob tug kwv no nta nyab rau kuv tus tub xwb. Thaum ntawd kuv tus tub chim chim tas zog ces kuv tus tub no nws thiaj li los xyaum ua noj ua haus, thiaj li los khwv rau peb noj. Thaum ua ua li no ces zoo li peb lub neej kuj ho nce me ntsis lawm thiab, kuj ho muaj noj muaj haus ib yam li lub teb lub chaw lawm. Thaum ntawd ces muaj ib hnub ces peb thiaj li muaj ib tug yawg tuaj txog ntawm peb. Ces peb tus yawg no nws thiaj li tuaj nrog kuv tham tham, ces peb tus yawg no thiaj hais rau kuv hais tias, me tub, ua li cas thaum i nyab neb nyuam qhuav tawm tsev es neb twb zoo li teb li chaw thiab, es ua li cas tam sim no es neb yuav mus xyaum liam tag npaum li no li lawm? Ces kuv thiaj li tham rau peb tus yawg no hais tias, tos wb ho zoo li no los twb yog hais tias khwv khwv tag zog es kuv thiaj hais rau nyab hais tias kom wb mus saib hmoov lawm nram hauj sam. Ces peb thiaj li tau mus saib hmoov, ces mus saib kuv ob tug kwv ces ib tug ces lawv hais tias nws ces yog hmoov qaib, ho ib tug ces nws hais tias yog hmoov nyuj. Tus hmoov qaib ntawd ces kom kav tsij rau rau siab khwv, tsis khwv tiag ces tsis tau noj. Ho nyob li ntawm tus hmoov nyuj ces tus txiv hauj sam no hais tias kom nws kav tsij khwv thiab, nws yeej muaj noj muaj haus li lub teb lub chaw lawm. Ces txawm hais tias nws rau rau siab khwv los nws lub neej haj yam zoo xwb. Ho nws hais tias nws lam nyob li ntawd no los nws yeej muaj noj muaj haus nrog luag tej, yeej xws lub zej lub zog lawm thiab. Thaum tus txiv hauj sam no saib kuv ob tug kwv no tag, ces thiaj los saib rau kuv thiab kuv tus poj niam wb. Ces tus txiv hauj sam no nws yeej hais rau wb hais tias, wb li wb muaj hmoo heev, wb ces yog ib txoj hmoov yog txoj hmoov tsov nkaus. Ces txawm hais tias wb khwv los wb yeej tau noj, wb tsis khwv los wb yeej tau noj. Wb nyob rau hauv lub vaj lub tsev xwb los yeej muaj ub muaj no los thawj wb lawm. Vim hais tias wb tsis khwv los wb txoj hmoo loj loj ces wb yeej tau noj lawm. zoo ib yam li tus tsov nws nyob xwb los yeej muaj tsiaj muaj ub muaj no los thawj nws ces nws yeej tsis tshaib plab. Ces thaum wb mus saib hmoov tag los li no ces wb thiaj li tsis los ua liaj ua teb lawm, es wb thiaj li los nyob rau hauv lub vaj lub tsev no lawm xwb. Ces txij thaum wb los nyob rau hauv lub vaj lub tsev no ces zoo li wb tseem pheej txom nyem zuj zus los txawm tsis zoo li tus txiv hauj sam no hais. Thaum peb tus yawg no hnov li no tag, ces peb tus yawg no thiaj li muab wb cem cem hais tias, ua li cas yuav mus ntseeg txiv hauj sam tag npaum. Wb puas paub hais tias tus txiv hauj sam no twb paub txog ntawm wb lub neej hais tias wb lub neej tom ntej es yuav zoo li cas. Tus txiv hauj sam no lawv yeej paub txhua tsav txhua yam, tab sis mas lawv hais lus rov qab rau yus xwb. Qhov lawv hais tias yus nyob hauv tsev xwb los yus yeej yuav tau noj, yus tseem muaj tshaj luag tej lawm thiab no ces qhov ntawd ces yog qhov uas yus txom txom nyem no ntag. Es ua li cas lawv hais li ntawd tag xwb es yus tsis rau siab ntso los khwv noj khwv haus, es lawv hais li no tag rau yus xwb no ces yus tseem los nyob hauv tsev pw hauv tsev tos noj lawm xwb. Kom wb kav tsij rua qhov muag los ntsia wb tej me tub me nyuam tej ris tej tsho, thiab los ntsia tej me tub me nyuam lawv noj zaub noj mov es ho zoo li cas. Ua li cas thaum i kuv niam ib leeg xwb, es kuv niam twb yug tau tag nrho peb pab nus muag twb tsis pub txom nyem npaum li ntawd, es wb ob leeg nkaus es ua li cas wb yug tau wb pab es twb tseem muaj niam muaj txiv tag nrho, es ua li cas wb yuav tseg wb pab me nyuam mus txom nyem tag npaum li ntawd. Hnav ris tsho kub khawv, ho pom luag tej noj dab tsi mas mus txeeb kom tau coj los noj thiab mus thov kom tau los coj los noj xwb. Qhov ntawd ces vim yog me nyuam tshaib plab dhau lawm, es me nyuam thiaj li mus ua li ntawd xwb. Ces thaum me nyuam mus ua li ntawd ces yus ho chim thiab, ces yus ho npau taws rau yus tej me tub me nyuam, ces yus ho yuav muab yus tej me tub me nyuam ntaus thiab. Ces kom wb tsis txhob ua li no, kom wb kav tsij rau rau siab rov qab los ua noj ua haus, los nrog me tub me nyuam ua liaj ua teb los khwv rau cov me nyuam noj. Tsis pub kom cov me nyuam tshaib plab thiab tsis pub kom cov me nyuam khaub hlab ib yam tam sim no lawm. Thaum peb tus yawg no tuaj muab kuv thiab kuv tus poj niam wb cem cem li no tag, ces wb mam li xav ces kuj yog li tus yawg no hais thiab. Ces wb mam li xyaum rov qab los nrog wb tus tub thiab tus nyab nkawd ua liaj ua teb. Ces peb mam li sawv daws rov qab los ua liaj ua teb, peb mam rau rau siab ua liaj ua teb ces tam sim no peb kuj muaj mov noj dhau xyoo lawm thiab. Ho nyob li ntawm peb lub neej los kuv tus tub thiab kuv tus nyab nkawd ces nkawd kuj los kho peb lub vaj lub tsev rau. Ces kuj tsis zoo li thaum uas wb tseem nyob es wb txom txom nyem tsis tau muaj tub muaj nyab thiab tsis tau muaj peb tus yawg no tuaj hais hais wb ntawd. Thaum ntawd ces wb yeej yog nyob lub tsev xov nruab phem phem xwb. Tab sis tam sim no ces wb tus tub no yuav tau poj niam los, ces wb tus tub no kuj los kaw tau ntoo yuav tau kab npwab coj los vov rau wb lub tsev lawm. Nyob li ntawm wb tej me tub me nyuam los wb ob tug los nrog tau wb tus tub tus nyab kuj rau rau siab los khwv ces wb kuj yuav tau du dais rau wb tej me tub me nyuam hnav kuj tsis txom txom nyem zoo li ib yam thaum ub lawm. Yog li ntawd kuv tsuas muab zaj dab neeg los yog zaj neej neeg los tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv ua tsaug rau tus txiv tsev uas nws tseem muab nws zaj neej neeg no coj los rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no thiab. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom tus txiv no lub neej tsuas muaj zoo zuj zus mus xwb. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem los nrog kuv koom mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Thaum kawg no kuv tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.